Şimdi sayın seyirciler, doğal sabunu size tanıtacağım. Bu suni sabun, bu doğal sabun. Kullanması şöyledir. Şunları şöyle birbirine yaklaştırarak eziyoruz. Yumuşak zaten. Hafif sulandırıyoruz. Görüyorsunuz. Şöyle yapıyoruz. Şöyle de yapalım. Şöyle. Çok çıkarıcı bir özelliği var. Her türlü lekeyi çıkarma kapasitesi var. Doğal. Hiçbir zararı yok sağlığa. Görüyorsunuz. Mis gibi. Videomuzu dinlediğiniz için teşekkür ederiz.